Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi putremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Yekümün, kurewen ka lalün. Niewlu epu che, domo ka wentru, fey ta mafün pingekey. Tüfachi mafün mew epu reñmawen trawüwketuy tüfachi we kurewen mew. Reñmawen ta rume fali ta mapuche mongen mew, feymew epuñpüle llelluwkey ta pu reñmawen. Kuyfike che ka yekefingün küreyewün dungu ngillantu domo. Küme ülmenngelu wentru, wentru müten femkefuy. Wüne kullikefuy kulliñ, makuñ, trarilongko, küllkay, kiñeke ran wülngekefuy ngapiñ ñi reñma. Eymi nga chumngechi kimfimi iñche ñi chaw mami? Eymi nga feypiken, iñche nga ngillatumeno tami chaw, iñche ñi chaw mu pikefen, femngechi? Kormenia nentupakefuy tañi chaw, wenikawkerkefuyngu. Wenikawkefuyngu. Fey mu fey ta eymi tami dullingeymu, elueymu tami chaw kisu tüfa tañi iñche ñi chaw mu. Iñche nga kullieno tami chaw piken, ngillangeymi reke nga. Sí, sí. Chem elufi, kimlaymi chem elungen tami chaw ta eymi mu? Uficha tukufin, chem chalita, makuñ. Kurewen pingey trawüwlu epu che, kiñe domo ka kiñe wentru. Kuyfi em fütangeachi domo weñengekefuy. Feymew amukefuy kiñe werken nütramkameael ti dungu. Feymew nütramkawlu engün, epuñpüle mülekey ta mafün. Tüfachi mafün mew amukey ta pu reñma ka pu wenüy. Doy kuyfi mülekefuy ngapitun. Ti domo weñengekefuy, kimkelafuy chew ñi puwan kiñeke mu, ka chi wentru kiñeke mew kimkelafuy rume. Ti wentru kelluen pikefuy mufü wekeche ka kiñeke mew Malomekefuy ruka ñi ngapitungeael ti domo, femngechi yengekefuy. Ngapitun trawaymi müten pingekefuy pinolu rume. Dew may mülekefuy trürümüwün dungu longko engu. Iñchiñ taiñ pu mapuchengen kuñiwtukuwkeiñ chew tañi niewal ta domo engu wentru. Mawidantu mew kuñiwünngey ñi kuretuam ka wentrutuam ta pu domo, kiñeke mew konuwkey ta pu püñeñ, pu yall. Feymew müley ñi kuñiwtukuael ta kurewen ka poyewkülechi che. Konoka, ti ngen ti choyün petu mülelu pollküma mew, ngenkefi. Choyü nentukey ñi ad chuchi konoetew. Filu pingeafuy, pakaruangeafuy ka ngen mawisangeafuy rume. Niepüñeñkülechi domo. Niepüñeñkülechi domo müley ñi kuñiwtuwal, müley ñi amunoael mawida mew, lewfü mew, feymew mülekey ta ngen newen, feymu ta perimontuafuy ka trafentuafuy ti we püñeñ, doy rumel rangiantü ka konün antü mew. Kuyfi piam. Chem? Fey pingey tañi pu che. Ya, fey. Allkütuken ta iñche ta pichikan. Kümelay ta miyawün ta niecheley ta domo, amukelay ta mawida mo. Miyawkelay ta layeluwün, miyawkelay ta kulliñ ta püneñay, amukelay ka. Farelfarelngeketuy ta pichiche ta kulliñ ta pen mo ta niechelelu pingeki. Feypikefuy llemay fütakeche, fey iñche ka allkütuken. May. Felerkey dungu tati. Feley tati. Feley. Ka pelay piam, re pen nga, ayekaetuy reke ta domo, meter niechelelay ta ka femngechi llepüfilu ta perki. Pen nga tiye mo, fentren filu. Fey ta después ta nieturkey ta relación tañi compañero engu, tañi wentru engu. Akutulu engün? May, fey ta pun, fey ta poyekawtuy engu ka. Fey? Y fey ta konüy piam ta niepüñeñi ta llepüfilu ta ti domo. Konüwi. Konüwi. Fey piam ta epe püñeñküley tati domo, epe niey tañi püñeñ piam, doy pawawi tañi fütra, doy pawawi, fey ta kutrantripay piam. Y niekanolu, fey ta peloturkey ta lawentuchefe, machi llemay. Küyen mew wentrungeafuy ka domongeafuy rume, niepülenlu ti domo, kümelay leliael lamekelu ti achawall ka kulliñ rume. Ti pollküma ñi nieel küme tripalayafuy, küme choyülayafuy, ka lelinoael lan küyen ñi tunoael ñi pütra rume, fey ta konüwün kutran pin ta müley. We püñeñ müley ñi dapituniengeael ka ingkaniengeael. Kiñeke che rumeñma niey wesa newen. Feymew kutrankey pu pichikeche, nge kutran pingekey, feymew müley ñi lawentuwal. welu kiñeke ka femngechi lakey tüfachi kutran mew. Ñuke müley ñi uduñmanieafiel ñi we püñeñ, feymew kontulayaeyew wesake newen. Küpülwe mew ka kom chemkün ñi nieel, niey küme newen ñi kontunoael wesake newen. Witrakünungekey ñi wall leliyawal ti püñeñ. Fey ñi ñuke füri mew miyawülkey ñi püñeñ, femngechi kontukelayu wesa newen chew ñi rupan rume. Femngechi kutrankelay ñi choyüñ. Pu pichikeche, rume fali ñi küme tremal pu pichikeche kom kimün mew. Kuyfi em mülekefuy kiñe dungu lakutun dungu pingelu, feymew ti laku elukefeyew ñi üy kiñe weche, feymew laku piwkefuyngu, welu ka femngechi müley ñi yamuwal kom dungu mew, ka femngechi ti fücha laku müley ñi eluafiel ta kimün ñi küme chengeael. Fotüm, ngümakelayaymi fotüm. Tüfa ta wiño pingey tati, wiño. Wiño ta awkantungepeyüm, awkantupeyüm ta palin ta che. Tüfa mu ta palikantukey ta che. May, eymi palifengeaymi ka antü? Ayüymi tami palifengeael, pewmangen may. Feley. Pichiwentru ka pichidomo ka alü pichi müten elungekey poyen dungu, femngechi adümkülekey chew ñi küdawün ñi pu wünenke trem, fey kom kimlerupukey chumken ñi pu che. Ka kimkey epew mew, konew mew, ayekan mew ka ülkantun mew. Dew doy wechelu, inaduamngekey ñi weche kam domo fey ñi nieam yam dungu. Poyen dungu niele, poyen niey ñi pu reñma mew ka ñi karukatu mew. Femngechi kimngekey nien kümeke dungu ka ñi nien mu. Tremche. Dew tremlu ta che, müley ñi rakiduamal ñi mongen, ka femngechi müley ñi ngüneduamal chumngechi ñi amulen ñi mongen, nieael ta nor mongen. Feymew ñi pu fütakeche, wesa femlu feypikeeyew: "Femkekilnge cherkenu pingeafuymi." Umawtuam. Müleam, chellkomtuam. Tüfachi ruka ngekelafuy. Nge pichi ruka. Anümka, pichi ruka. Anümka tam, kafey ngekelafuy. Pu fütakeche doy yamngekey alün tripantu ñi nien mu kimün. Kimchengerupukey ka kimelturupukey pu inatrem. Pi kutranchewün, welu oro, namun, Awantawelay, na sentiken kutran. Feypikey chumngechi ñi elkünungeael anolale ka eluwkey chumngechi ñi iltungeael che ka ñi chumleael layüm. Lalu ta fütakeche, eli ñi kimün, feymew ñi pu reñma, fotüm, laku, chedki tukulpakey nütram mew, ka femngechi doy faliltungekey ñi mülenun mu. Layüm che lof mew longkongeafuy rume ka machi che, ngañpiñ ka kam ka ñi ngünen che ñi nielu kimün lof mew, feymew müley ñi kellungeael ka amulpüllüngekey ñi küme miyawael ñi püllü. Ti eluwün fey ta doy müley fantepu mapuche feyentun mew. Kuyfi ti lan dungu feyentun mew koneltulekefuy ka ñi newen che. Lalu ta che ka mongen nieketuy, ka mongen nieketuy kamapu, welu kimniey kom dungu ka kom newen mülechi nag mapu mew ka wenu mapu mew. Feymew rangiñelwe reke müleketuy iñchiñ mew. Eluwün dungu mülekey meli pun ka meli antü. Ka meli pun purukey che, kom ayekan dungukey, fill pepiluwün mülekefuy trawün che mew. Tunte puwün ñi pu reñma ka lof, femngechi kellukey ti ngen dungu. Lalu ta che ñi püllü lakelay, welu ka mapu mew mongelekey chew ñi mülen ñi pu fütakeche, ñi pu reñma, feymew ta mongelekey. Ti püllü ürkütulekey, lay ta che tukulelngekey ngan fiyem nieael ka ñi küme feleam ka mongen mew, ka femngechi ñi rüf küme ürkütuael ñi püllü kake mapu mew.